Ib tsoom phooj ywg na, coj peb lug mus sau tau phawj twm no, cov phooj ywg peb teem xub caav xub caav no, coj peb lug sau saib puas muaj 2 mev 10 na. Nqus hlo na, tab tom coj lug ntsuas txwm peb sau. Tsoom phooj ywg, muaj los 2 mev 10 nkaus, ib tsoom phooj ywg. Coj peb lug sau na, kwv tij leej twg ho lug zoo nkauj tsawv hab, peb lug ntsuas twm. Tus no ces ib tug phawj twm coj peb coj lug ntsuas, teem mos mos hab nyuj twm txwj xyoo xwb. Na, es hnub no coj peb lug mus sau rau phawj twm lug no. Ntawm no ces ib tug twm twb coj lug thaij peb sau ua ntej lawm hab, ntev ntev tej tau ib xyoos rov mus sau. Thaum ob hlis tas no rov qab mus sau ces teem ntxaug tshaj hab lauj. Ho tus no ces yuav 22 tsiaum no na, yuav tsis tau na ib tsoom phooj ywg na. Hu 18 tsiaum 19 tsiaum xwb na. Puab muab los 22 no na. Yuav tsis tau ib tsoom me phooj ywg, es coj peb lug sau cov twm kws yuav tau hab cov twm kws puab tsis muag na. Tus phawj lug lug ua ntej huam tab mas tsis muag na, ho tus phawj huam tab mas yuav 33 tsiaum. Tsam no ces yog ib tug maum na, tus maum no twb yuav tau lawm na, tab tsis tau cab na. Tus maum no yuav 16 tsiaum na ib tsoom phooj ywg na. Es coj peb lug sau sau li no xwb, nyob zoo me ib tsoom phooj ywg. Puas ces pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube ib tsoom phooj ywg na, es ua tsaug ntau.